¿Sabías que en el corazón del bosque existe un pueblo donde los árboles son casas? En un enorme roble, una pequeña familia de erizos despierta, entre hojas suaves y luces doradas que bailan con el viento. Cada hueco es un hogar acogedor, decorado con musgo verde y flores diminutas. Una ardilla curiosa asoma su cabecita, oliendo el aroma dulce del pan recién horneado. La brisa lleva risas suaves y el murmullo de un riachuelo cercano. Bajo un cielo teñido de rosa, los conejitos se acurrucan en sus camas de pétalos, mientras la luna empieza a brillar, velando sus sueños llenos de magia y paz en este pueblo de troncos y ternura.